belun sira, bom dia, bem-vindo mai ami-nia kanál Família do Seu Rebocho. Hamutuk ho ha'u Mana Ina. Ohin loron ne'e kinta, ha'u foin husik ha'u-nia oan William iha eskola, no mós Jennifer. Ne'ebé agora ha'u mesak de'it iha kareta laran. Antes de mais, ha'u hakarak hato'o obrigada barak ba kolega sira hotu ne'ebé maka subscribe ona iha ami-nia kanál Família do Seu Rebocho. Keta haluha tuir hela ami-nia Instagram iha leten ne'e. Husik hela imi-nia like iha vídeo ida-ne'e. Ne'ebé foun mak foin mai vizita ami-nia kanál ida-ne'e karik, favór boot ida subscribe hela. No mós husik hela imi-nia komentárius se imi gosta vídeo ida-ne'e ka lae. Bem, belun sira, ohin loron ne'e ha'u mesak de'it. Judul ne'ebé mak ha'u sei tau ba iha vídeo ne'e kona-ba ha'u-nia loron ne'ebé mak ohin ha'u sai single. Single fali, eh? Solteiro fali, tanba ohin loron ne'e ha'u folga, ha'u mesak de'it iha Évora, tanba ha'u-nia la'en la hamutuk ho ha'u, ne'ebé ha'u mesak de'it, belun sira. Kleur loos ona, kleur tinan barak ona ha'u nunka la'o mesak hanesan ne'e. Biasa ne'e sempre la ho oan ou ho la'en. Sempre na'in-rua ou na'in-tolu, tutur malu, dada malu. Mas ohin loron ne'e ha'u mesak de'it. Ha'u sente kontente, eh? Ha'u sente kontente tanba kleur ona ha'u la sente mesak hanesan ne'e. Ha'u single mesak fali, la'ós single, eh? La buat ida karik hanesan ha'u mesak de'it, eh, belun sira, ha'u mesak de'it, hodi ha'u bele halo saida mak ha'u hakarak. Bá shopping, bá halai, ou bá toba, bá halo saida konforme ha'u-nia hakarak. Ha'u-nia oan sira la iha para hodi atu xateia ha'u, ha'u-nia la'en mós la iha para atu xateia ha'u, ne'ebé ha'u sente kontente ida nusá. Prontu. Ha'u-nia loron ohin nian, hanesan ohin ha'u dehan, ha'u husik sira na'in-rua iha eskola, i depois orsida tuku 5 ami foti fali sira, jadi husi tuku 9 to'o fali tuku 5 ne'e ha'u mesak de'it, ha'u sei halo saida mak ha'u hakarak, ha'u sei bá dentista kayaknya, ha'u sei bá dentista, bá halo markasaun para hodi haree ha'u-nia nehan. I depois ha'u sei bá halo ezame ou hasai raan, hodi ha'u bele haree se ha'u-nia saúde ne'e di'ak hela ka lae, tanba ha'u biasa tinan-tinan ne'e ha'u sempre husu ba ha'u-nia médiku familiár, hodi bele halo análize ba ha'u-nia saúde. I depois nune'e hotu tiha ha'u sei bá shopping uitoan, bá gasta uitoan osan. Servisu, servisu, mas ita tenke enjoy de vez em quando, né? Ok, ha'u sente ha'u lalika ko'alia barak tan ona. Se imi hakarak haree vídeo ida-ne'e, keta sai husi vídeo ne'e nia oin. Sira, ok? Agora ha'u iha klínika ne'e nia oin. Agora tama ba hodi bá halo ha'u-nia análize. Belun sira, ha'u foin mak tama i ha'u sai langsung. Tanba ohin dadeer ha'u hadeer mai, ha'u haluha tiha katak ha'u tenke halo jejún i ha'u la jejún, ha'u han fali be bolaxa ida ne'ebé menina ne'e dehan labele halo agora. Se ha'u halo análize raan ne'e agora ne'e, nia rezultadu ne'e sei hatudu nia açúcar ne'ebé mak hanesan maka'as, ne'ebé ha'u labele. Fogo, stress. Ohin loron ne'e ha'u atu halo buat sira-ne'e hotu la jadi, mas la buat ida. Bem, agora ha'u atu bá dentista. Akompaña nafatin, eh? Bem, belun sira, se imi haree kotuk ne'e, céu ou lalehan kapás loos, eh? Kór azúl furak loos. Agora ne'e ha'u iha sidade Évora nia laran. Ha'u estasiona tiha ona ha'u-nia kareta iha kotuk ne'ebá. Agora ha'u iha igreja ida naran São Francisco ne'e nia oin. Ha'u atu hatudu ba imi igreja ne'e. Iha ne'e, iha ita-nia kolega, ita-nia maluk timoroan ida ne'ebé servisu. Agora ha'u atu bá hasoru nia kayaknya. Depois ha'u hatudu imi nia hanesan ne'e. Bem, igreja São Francisco hanesan ne'e. Kadang ne'e, horibainhira ha'u mai hasoru ha'u-nia amiga Florbela, ha'u sa'e ba iha leten ne'ebá. I igreja ne'e, nia laran hanesan ne'e. Kapás loos, iha ne'e turista sira sempre mai hasai foto ne'e. Agora mai ita hotu hamutuk bá took iha igreja ne'e nia laran, eh, belun sira. Igreja ne'e mak ne'e, belun sira. Kapás para mate. Ha'u hakarak ne'e, aban-bainrua ha'u kaben iha ne'e loos. Mas la hatene bainhira. Nia tetu, guys. Ha'u ko'alia neineik loos. Uluk ami halo be Bensaun pasta ami-nia eskola finál ne'e, ami halo ne'e. Ne'e ha'u-nia amiga ne'ebé Florbela ne'e, mana. Ne'e ko be kake servisu barak ke mai be. É. Mai loke ne'e demi ko surprise. Bem, belun sira, ida-ne'e muzeu ne'ebé maka ita-nia amiga, ita-nia maluk timoroan servisu ba. Belun sira, agora ne'e ha'u atu tama ba kapela ida naran Capela dos Ossos. Ne'e ha'u ho ha'u-nia amiga ne'e, Florbela, nia mak servisu iha ne'e, nia mak toma konta be saida, muzeu ne'ebé mak ohin ha'u hatudu ne'e, no mós kapela ida-ne'e ne'e, nia mak biasa bá hamoos be ema nia ruin sira. Mai ita bá haree hamutuk. Belun sira, ida-ne'e mesak ema nia ruin de'it. Ruin sira-ne'e iha ne'e kleur loos ona, anos e anos. Ne'ebá ne'e ema nia ulun. Não sei se belun sira haree ka lae, ne'ebá ema nia ulun. Depois ruin liman ain nian. Ne'e toilet ne'ebá ne'e. Ita kuandu mate ona ne'e, ruin sai hanesan ne'e. Ida-ne'e la'ós filme, belun sira, ida-ne'e ema nia ruin duni. Ne'e la'ós fali pinta. Belun sira, imi haree ne'ebá ne'e. Ema nia ruin, ema nia ulun. Sira husik hela ne'ebá. Tuir istória ne'ebé mak ha'u lee, dehan katak uluk, tempu uluk ne'e, ema mate barak ne'e, ha'u la hatene tanba saida, mas sa fatin laiha atu hakoi, sira halo hanesan ne'e de'it. Mas orsida ha'u sei bá haree iha Google, istória loloos ne'e oinsá. Depois mak ha'u konta ba imi. Capela dos Ossos ne'e atrai turista barak mai ne'e. Ha'u mai fatin ne'e kala dala haat ona karik. Foin ha'u mai ne'e ha'u ta'uk. Mas agora biasa tiha ona. Menurut imi oinsá Capela dos Ossos ne'e, halo imi ta'uk ka lae? Komenta iha kraik. A few moments later. Kolega sira, agora ha'u iha kareta laran fali ona. Ha'u la konsege bá dentista, mas ha'u konsege halo markasaun i semana oin kinta-feira mak ha'u sei bá dentista hodi haree ha'u-nia nehan. Bem, hanesan ohin imi haree, ha'u bá hasoru ha'u-nia amiga Florbela, i ha'u bá halo vídeo mós sobre Capela dos Ossos, ou kapela ne'ebé maka ema halo ho ema nia ruin. Entaun, sá, tuir imi-nia hanoin sá, kapela ne'e sinistra loos, halo ema ta'uk ka lae? Imi ne'ebé agora haree hela vídeo ne'e, imi ta'uk ka lae imi haree kapela ne'ebé mak ohin ha'u hatudu ne'e? Tuir istória ne'ebé mak ha'u lee, dehan katak iha sékulu 16, sidade Évora ne'e nakonu ho semitériu. Kayaknya sira dehan iha 42 semitériu, ne'ebé iha frade na'in-rua, na'in-rua não, na'in-tolu ne'ebé maka deside ke'e tiha ema nia ruin sira-ne'e, i depois sira bá hadi'a halot fali iha fatin ne'ebé mak ohin ha'u hatudu, iha kapela ki'ikoan ne'e. Ne'ebé se karik imi ne'ebé mak hanesan mai iha Évora, karik iha Portugal iha Évora, keta haluha hodi vizita Capela dos Ossos, tanba Capela dos Ossos ne'e termasuk fatin turista ne'ebé maka sempre atrai turista sira hodi mai. Bem, belun sira, imi dehan mai ha'u took, imi-nia sentimentu oinsá bainhira imi haree ema nia ruin ne'ebé maka ema hadi'a tau hamutuk hela iha fatin hanesan ohin ita bá haree ne'e. Ha'u-nia esperiénsia foufoun, ha'u haree Capela dos Ossos ne'e, ha'u ta'uk uitoan bainhira ha'u tama. Agora, ha'u tama biasa de'it ona, ha'u sente ha'u la ta'uk. Bem, ba sira ne'ebé mak hanesan mai beibeik ona iha Évora, pasti hatene ona, ne'e? Agora ha'u tenke bá almosu. I depois almosu ha'u bá kompras. Guys, agora ha'u iha plaza, ha'u ho ha'u-nia amiga ida-ne'e fali ona. Olá. Linda, ami na'in-rua la'o, ami namoro. Tama sai loja hodi sura be roupa sira-ne'e. Agora ami tama fali Tifosi, ne'e? Bem-vindo mai Auchan. Uluk Jumbo, mas agora sai tiha ona hanesan ne'e. Ih, sasán be sira Natál ne'e barbarak loos. Ami-nia be pohon Natál seidauk tau ida mak ne'e. Imi-nian tau ona ka lae, Linda? É, vou ter esse vizinho na Ihori, se eu não. Kapás. Ai, lae, lae, lae. Ai, satu ida-ne'e. Para hodi be saida? Bá tau iha be kafé, sá? Bá tau iha. One eternity later. Oke, guys, imi haree fatin ne'e kotuk ne'ebá ne'e ka lae? Ohin dadeer ha'u sai husi ne'e, i agora to'o kraik ona ha'u fila fali mai ne'e. Ne'e dehan katak ha'u-nia loron ida sai single ne'e hotu ona. Agora back to reality katak ha'u ne'e inan ida ne'ebé maka agora tenke bá foti oan na'in-rua. Ha'u enjoy loos, ohin la'o pasiar mes-mesak, loos mes-mesak, ya, mes-mesak uitoan, no mós ho ha'u-nia kolega Linda, ne'ebé akompaña ha'u, ami bá pasiar. I agora ne'e ha'u tenke bá foti Jennifer, i depois bá foti William i bá uma. Obrigada barak ba imi ne'ebé maka akompaña hela ha'u-nia vídeo to'o agora. Espero que imi gosta. Husik hela imi-nia komentáriu iha kraik, se imi hakarak ha'u atu halo vídeo sobre buat seluk. Husik hela imi-nia like. No mós subscribe hela ha'u-nia kanál. Adeus. Beijinhos.